baju kredit, apo lah bagus. Kulik awak itu baju iko. Jadi tarawih urang sado. Ya Allah. Apo baju guru dah ko salah? Ha, dia anak urang baju lapeh diri anak. Limo urang ka betah, anak suami betah di rumah. Salah lo urang. Ya, jadi. Kan sagalo nan elok. Jangan musuah juo dipabanyak, kawan nan harus ditambah. Awak paralu urang. Kito makhluk sosial, butuh kito urang lain. Kito ndak bisa iduik sorang, Pak. Picayolah. Ndak bisa kito iduik sandiri. Kito butuh urang lain. Baladang lah taruih. Lai bisa awak sorang baladang tu. Macam ari Purata tu, ini tu, di Puro urang dari Walo banyak tu. Lai salasai ladang tu. Inyo punyo lahan, inyo punyo ilmu, inyo punyo modal. Cuman itu, tapi tanago dak mancukupi kalau nak tolong urang. Oh, ibu baminantu, lai bisa sorang, eh? Oh, lah masak lah dinanti tamu, tamu tibo ka disambuik, piriang kumuah ka dicuci. Ha. Lain cakau. Cubadak abih ka dikubak. Kita duduak barawuang, tagak barawuang, dibantah. Butuh urang lain. Itu makonyo ndak usah sombong, kawan banyak. Ambo badakwah, butuh jamaah. Cubo ambo duduak siko surang tu. Bapak Ibu yang saya hormati, lalu Ibu, tadi, bia boleh marajo. Jadi jamaah agak surang ado doh. Boleh kanai bia ko, kata urang. Ambo butuh jamaah. Jamaah butuh pendakwah. Butuh jamaah juo ado pendakwah. Kan sia? Kito saling butuh. Bukan jan bongak. Jan bongak-bongak awak. Itu bahaso Tengkarak, bongak tu nanti bongak lah. Kawan jalan di kawannya. Jan manjadi-jadian urang, jan mambunjang-bunjang urang. Itu kasalahan lah urang. Awak tinggi laki randah. Awak gapo laki kurus, mangapo lah itu manjadi karawi. Banyak nan lain, dapek laki nyo salah, indak balaki salah juo. Ya Allah. Ubah parangai lai juo. Ha? Tidak, Bapak Ibu, siko. Itu lah tahu, ya, tahu. Siko lah, itu kan aneh lai juo. Oh, penduduk surugo sajo, Pak. Amin. Amin. Bapak? Amin. Ado lo, ya, tadi. Baik, ceramah ni ka Simpang Gereje, ka Gereje. Buya, ko. Deh, ka acok-acok kamari yo, Buya. Batua, yo mambawa rahmat jo Buya. Ibo se Buya mambawa rahmat. Rahmat baa ko, Bu? Deh, biasonyo dak namuah lalok makan bodoh, Buya. Ini baru tibo, Buya. Baru bacaramah agak duo kalimat, baru katakan. Mambawa rahmat, Bu. Alhamdulillah. Syukurlah. Ndak apa-apa. Itu masih kepada. Ini suruh baca, cok, mambawa rahmat, Buya, Buya. Ada apa? Kalau rakyat tibo salah begitu. Ini Bapak Ibu, jadi awak elok-elok selalu. Dia jadi butuh awak, awak urang, ya dak usah dikekerawi sampai ka dapua. Itu jodohnyo, lewat itu lah. Jadi, hablum minan nas, ha, bina dengan baik. Kalau mau kecek dari hidup sampai mati, butuh pertolongan orang lain. Lah mati butuh juo pertolongan orang lain. Ibu jo bapak kan lah tu pai sampai lah mati dah. Lah tu didanga awak, "Mama, naik sianu." Ih, kau nak main ka dia? Apai dia tu kuburan dahulu. Kamu lah mambuat awak, dah pai surang aja. Kok kalau itu kuburan dah mati. Urang juo mangendor itu. Pak Soeharto presiden. Jenderal bintang, jenderal besar oleh. Ha, jenderal besar tu limo. Ah, mati urang juo namo suangnyo. Mantan ka kuburan. Tak kau pandai kan jalan sarang cik? Oh, kini bisa aja no, Buya. Dibuek kuburan awak dulu. Yo lah, tak parah awak, awak baik lai. Lalok sinan surang. Lah, kalau bisa macam itu. Kiro lalok sinan tu dak mati sampai hari tu. Kan kalau kan. Sampai hari tu lalok tu mati. Apakah? Lah, kalau iyo tu bisa baik dulu. Hanyo boleh kuburan dulu. Sampai hari dak jo mati-mati. Apa hari dah lapa, nak diciri iyo. Ah, malah pergi kedua balik. Bisa orang. Kito butuh pertolongan orang. Mako jan bongak-bongak awak. Eh, iya, iya. Butuh pertolongan orang lain. Tidak bisa. Hablum minan nas itu. Allah tidak menyukoi, makonyo hablum minallah wa hablum minan, itu balenggang jo katiak, tidak bisa dipisah. Itu balenggang jo katiak. Nah, jadi ini, Bapak Ibu, perbaikilah hablum minan nas kito, binalah hubungan baik. Nah, mudah-mudahan, ya, rahmat turun. Bakuek iman awak. Kalau iman lah kuek, amanu wattaqau. Kalau kamu lah beriman dan bertakwa, la fatahna alaihim, pasti akan datang kepada kalian. Atau kata Allah, barakatin barakah, dari ma? Minas sama'i wal ard. Ha, itu kalau barakah lah tibo, apalagi di siko. Ko dari siko, dari Kota Laweh ka ateh ko, kalau banyak dapek rahmat. Bajujur basabuik, ekonomi kini ko lah sehat dari dulu. Lah sehat dari dulu. Jan salah-salah. Ko dulu ko maaf Bapak Ibu, banyak urang kito tu takidiang tanggaleh bawah. Ko ubi nan babu dah babao, ko bensin babao, ah, bajalan di bawah. Itu dari bawah Kota Laweh tu pecak sugi-sugi nan dekat. Licin urang ko. Ah, itu nan batampuah dulu. Ko kini pernah malalai ko, ayolah Honda. Mewah maju siko, patut Sungai Nanam tu. Dulu banyak perempuan untuak bali dulu kami. Kini, urang di bawah tu pakai. Ini Bapak Ibu, jadi rahmat tu lah banyak. Tarimo, atau syukuri. Ya, kalau lah model itu, dak iyo bersyukur tu dak pandai jawab. Dulu sekolah ka Solok, kini apo nan dak ado siko? SMP ado, SMA ado, yo dah, pasa ado, tingga pilih lo lai. Nak barari ka pasa, pilih se tiang. Banyak ini. Nan tigo urang macam tu juo. Jangan pandai-pandai lah. Jadi, itu sajo. Malam ini, akhlak, hubungan baik, ingat, baik kepada Allah maupun sesama manusia. Suami istri, mulailah. Nabi awak nan jadi contoh, berhasil berumah tangga, berhasil memimpin masyarakat, berhasil menjadi pemimpin negara. Kalau awak kini berhasil memimpin negara, rumah tangga berantakan. Tak banyak situ. Kok Nabi dah? Ado tu baco Quran. Kok indak ka baco, indak ka tamat awak siko agak-agak sabulan. Kok dibaco sajuz samalam, sabulan tamat, itu 30 juz. Indak talok dek awak tamat doh. Ha, dibaco samalam itu agak satu juz. Barek duo satangah juz. Barek duo lai agak sahalaman. Barek duo sahalaman satu ayat. Baco lai. Barek duo satu ayat, satu kalimat. Barek duo satu kalimat, satu kato. Barek duo satu kato, satu huruf. Satu huruf samalam jadi tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ah, dari suara dari belakang dia perlu baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Sadaqallahul azim. Kecil urang samalam. Kan jadi itu. Tigo malam lah 30 urang. Bisuak sudah sampai Isya, jangan lalok, di sini lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mim. Sadaqallahul azim. Saurus malam dak jo talo, mati sajo. Sudah mati dah, nyui. Lah jaleh tu? Ah, kalau jaleh, demikian sajo. Banyak maaf bila kecek raya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.